Eesti vanarahva laulude ja lauluviiside korjamise reisikirjeldus. Ambla kihelkond. 1910, 20 kuni 29 juuli. Jüri Välbe üles kirjutatud. 26 juuli, esmaspäev. Eile tehtud plaani järgi pidin mina veel külasse minema, kuhu keegi oli veel paar adresi annud. Herra Lubi sai telefoni läbi mulle sinna abiliseks kutsutud. Mu seltsimees aga pidi edasi meie üleüldset teeringi minema, eeltööd tegema ja kooliõpetaja juurde minule teadused maha jätma. Kui hommikul ärkasin, ma magasin heinatarras, krabistas vihm mööda katust ja vingus kaunis külm tuul. Niisuguse paha ilmaga ei tahtnud küll asemelt välja tulla ja ma puhkasin veel edasi. Viimaks peremees tuli ja ajas mind asemelt üles, sest et tema tahtis ka kodunt ära minna, Lehtsesse, laenu ja hoiu ühisuse koosolekule. Kinnitasime ennast toiduga ja siis asusime teele. Tükk aega oli meil ühes minna. Lahktee peal andis ta mulle tarvilised juhatused minu tee üle ja siis läksin ma üksi juhatatud laulikuid otsima. Ma jäin küll Lubile määratud tulekuajast rohkem tundi aega hilisemaks, kuid õnneks temaga oli just see sama lugu juhtunud ja küla ees meie saime parejalt üksteisega kokku. Siis oli tema mulle teejuhiks ja läksime otse kohe ühe lauliku vanamehe juurde. Sellel vanamehel oli küll, mis jutustada, sest ta oli kaua aega mõisat teeninud ja mõndagi näinud, aga jutt ei tahtnud ta suust kuidagi tulla. Jutustamise ja küsimisega saime siiski vanamehele natuke elu sisse ajada ja viimaks saime ka mõne laulugi ta käest. Ta laulis väga ruttu, nii et kõiki sõnu korraga kaugeltki ei saanud üles kirjutada. Aga kui peale laulu lõpetuse küsisime temalt mõnda rida laulu seest järele, siis ei tulnud see temal midagi meelde. Tellisime, et vanatad meile ikka veel edasi laulaks, kuid laulmine läks tal juba vastikuks. Ja viimaks võtis ta laua pealt mütsi, pani pähe ja sõna lausumata läks uksest välja. Meid kaunis veikse saagiga jättes. Tal oli vist kõva ao raiumise tuju, sest meie tuleku ajal oli juba metsa minemas ja meie häda vaevalt jõudsime tingida, et ta tükiks ajaks kodu jääks. Raisatud aja eest lubasime tal isegi palga ära maksta. Pääle selle käisime veel ühes teises kohas, kuid seal polnud midagi võtta. Olgugi, et peres palju muusika armastajaid oli ja toas kaunis tubli oma tehtud orel seisis. Siis läksime Lubiga teed mööda head juttu ajades Amblasse. Siin käisime Köstri Preisbergi juures, kes veel paar viisi üles kirjutas ja mulle ära andis. Pääle selle läksime veel ühte eite Ambla alevis vaatama. Lubi arvamise järele ta pidi küll laulusid mõistma, kuid ta pani laulmist häbiks ja patuks ja pika tingimise peale kõigest mõne rea saimegi ta käest üles kirjutada. Lõunaaeg oli juba täiesti ja sellepärast läksime Lubiga Karskuse teemajaste lõunele. Lõbus jutt ja magustoid olid küll mulle meele järele, aga ma pidin ruttama, et seltsimees tema jälgi mööda kätte saada. Tänasin Lubi koostöö eest, hea seltsi ja lõbusa jutustuse eest ja tegin omale värsked jäljed paksu pori peale taha. Kõige ennem läksin kooliõpetaja Grönbergi juurde.
Sealt sain teada, et seltsimehel seal ümbruses saaki polla olnud. Herra Grönberg lahkelt tuli minuga paar versta metsa teed ühes, et ma õigemast edasi saaks. Tänasin ka seda tublit mees suure lahkusest ja ruttasin jälle üksipäini edasi järgmiste külastesse, kuhu mu seltsimees oli lubanud minna. Läksin sealt külas ka ühte majaste sisse, mida koolimajaks pidasin ja mida taga olla olnud. Kui kuulsin, et kooliõpetajad kodu ei olla, ühtegi vanavara korjaid siin polla käinud ja rahva polla aega ka niisuguste tühjade asjadega ennast tülitada. Kõik seda pajatas mul üks vanaid, kes koolimaja ruumides elas ja kelle juurde mind üks noor mees sealt sammast õue pealt juhatas. No nüüd on hull, mõtlesin ma. Kui juba koolimajas niivisi vastu võetakse, mis siis teistest taludest peab mõtlema? Küsisin siis, aga kus on järgmine? Karkuse küla, mis mu seltsilisele reisiringi sisse oli määratud, et seal tema jäljed jälle üles leida. Verst maad, külast väljas oli üks pood. Astusin sinna sisse. Siit kuulisin, et mu seltsiline juba mõned tunni eest karkuse küla poole oli läinud. Et siin saaki võtta ei olla ja et ma karkuse poole järele sõidaks temale. Mul oli hea meel, et jälle seltsimehe jälile sain. Karkuseste oli veel tükk maad ja tee oli väga vilets, sest et see küle üleüldse oli üks kõrvaline nurk, kauge suurtest teedest. Ka ise moodi paistab see küla välja. Talude arvu poolest on ta küll suur, ligi 20 talu ja kõik majad on hästi üks ühe ligi grupeeritud. Nii, et küla täna väga elav koht on, aga küla ümber igal pool ei näe kusagil mitte ühtegi maja. Keskküla on kaunis suur lage plats, mis väljade poolt aiaga ümber piiratud. Tänava poolt on aga ilma kaitseta. Nagu ma teada sain, olla plats terve küla oma ja olla määratud karja kokku kogumiseks. Platsi ääres tee lähedal on suur kaev, mis ka küla kaev olla ja võib arvata, et ta loomade jootmiseks on määratud. Karjamaa on ka külal ühine ja põllu kitsa riba sarnased. Nii siis, põllu asjanduse sisse seadmine tunnistab, et siin veel vanad kombed maksvad on, kuid siingi, nagu ma pärast teada sain, hakata peremehed juba põllutöömasinaid pruukima. Jõudsin siis külasse õhtu eel. Koolmeister kaunis noormes sammus mööda tuba. Õõtsutas kätte peal oma noore abielu esimesi tagajärgi ja laulis kõva healega. Fbrjuf krozu. Koputasin ukse peale ja astusin sisse. Mu seltsimees oli siit külast ka juba ära läinud. Mul jäi aga üks laulik siin üle kuulata, keda enne õhtut võimata oli kätte saada, sest et ta mõisa moonakas oli. Tüki aja pärast, kui arvasime paraja aja olema, läksime koolmeistriga teda otsima. Külast väljas suure metsa ääres oli moonameeste maja, kuid mõisa oli siit mitu versta eemal. Nii mitmeski mõisast on saanud seda tähele panna, et moonameeste hooned ära peidetud kusalgi kaugele mõisapiiri äärde, metsa sisse. Vist mitmed põhjused on hoonete niisuguseks paigutamiseks mõõdu andvad.
Selles majas, kuhu me praegu sisse astusime, oli 4 tuba, kuid peresid seal elas rohkem kui 4. Vähemalt selles toas, kuhu meie sisse astusime, elas neid 2. Puhtuse ja häädise seadmise pooles seda korterit muidugi kiita ei või ja on ka aru saadav. Kui üks tuba peab köögiks, söögitoaks, saaliks ja magamise toaks olema, siis ei või juba sealt mitte maitsev kord sees valitseda. Ja pealegi, see tuba pole mitte ühe, vaid 2 pere jaoks, milledes mõlemates 4-5 hinge inimeisi on. Niisuguses kitsuses ja viletsuses peavad need elama, kes teistele raha hunnikuid rikkust ja head elu valmistavad. Otsitava isiku saime ka kätte. See oli väga alandliku meelega mõisateenija. Paistis nii, nagu oleks iga kurjus ja vastu hakkamine temalt ära hävitatud. Kui ta õhtusöögi sai lõpetatud, laulis ta meile peenikese häälega mõned laulud, mis aga uuema aja sünnitusid enamasti olivad ja mis mõisa saksu kuidagi ei laimanud. Veikses saagiga läksime sealt koolimaja juurde öömajale. Lahke ja noor ja elav perenaine muretses õhtusöögi eest ja tegi mulle hää aseme. Kui tükki aega veel jutuga sai ära viidetud, siis sirutasin ma varsti pehme aseme peal ja tänasin taarat hea õnne eest. Uni maitses magus ja unenäod oli kaunis ilusad.